Oo, yukarı yaylada. Yayla yolunda çok güzel bir kayak keyfi yapıyoruz gençlerle. Oo. Nasıl la, iyi mi? Hızlanırsan Hamza düşer. Ben sana dur deyince dur. Hızlanma, daha fazla hızlanırsan Hamza'nın ayarı bozuluyor. La bebeler çok pis kayıyor lan. La. La oğlum. Anne şurada yavaş girsin. Nereye yavaş girsin? Yavaş girmiyoruz oğlum, çok hızlı gidiyor. Beni gidecek vallahi, elime bak. Gel, arabası geliyor. Bebelere bak lan. Bu işin zevkini bunlar çıkardı la. Oğlum Hamza bizi geçecek. Ulan bırak, dur, tamam yeter, dur. Tamam, bir şey yok. Gel lan, gel sen şuna kay, gel. Gel. Ya. Onunla tutunacak yer var, gel. Düğümü yaptım ya şimdi.